Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser razîbûna dê û bava ye. Bêgoman ola Îslamê gelek guhdan daye mijara dê û bava. Da ku mirov li ser xwe bisekine, lê razîbûna dê û bava xwedî derkeve, lora ku mirov dê û bavê xwe razî dike, mirov digiha asta razîbûna Xuda. Ji bo vê yekê heke di dên û bala xwe bidê Qur'ana pîroz, têminerê Xwedê Teala gelek ayetin pîroz di mijara razîbûna dê û bava de anîne ziman û her wiha pêxember silavin Xuda lê Di vê mijarê de gelek quwêtîn giranbuha li me kirine. Gelek pirsin zêrînî giranbuha di mijara me de hene, di derhema razîbûna dê û bava de. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Birêz Şêx Emar Dêr Şewî, morşid û posporê olî. Em jê dibêjin Şêxê me tu bi xêr hatî bernama me bernama ol û jiyan. Gelkî kêfxweş bûm Seydayê min, ez îro bûme mêvanê te ser Roj TV, silavê min ji we re, ji karmendê Roj TV re, ji çi kesê li niha li me temaşe dikî. Rojava TV ji xwe qenata me û şêxê me ji xwe her wiha bernama me li ser mijara razîbûna dê û bava ye. Razîbûna dê û bave biryar in û tekalîf in xwedayî ne. Ew çi alî ya ku li ser mirov di rê de yan di rê de diçe da ku wa ewamir û tekalîfa bi kar bîne, gelo razîbûna dê û bava hemû milê jiyanê di xwe de pêk tîne? Temam, ser sera ser çava. Nisbet me gava insanek li Qur'ana pîroz nerî, li olê misilmanî binerî û çi olê berî misilmanî, li xiristiyanî, li ciwa binerî, gotinên xwestekên Rebbilalemîn ne hemî milên jiyana mirova pêk tînin. Milên hene xwestek jêr navî. Ji ber ev saykolojiya mirova vê tişta hanê pêk tînî bê ti tiştekî jê bixwazî. Yanî gava di Qur'anê de Xwedê Teala negotiye gava tu birçî bî her xwarinê bixwe. Ji ber jêr gotin jêr navî. Tu birçî bî tu ji ber xwe herî bixwî û negotiye gava tu tî bî her avê vexwe. Ji umûrê heta gava tu li şîretê Seyîdna Luqman li kurî wî dinerî tu ti şîretên yê jiyana dinyayê tê de nabînî. Dest pê kê çi got? Qale ya buneyye la tuşrik billah inne şirke la zulmun azîm. Emrî wî bi mêjê kir, emrî wî bi dengê bilind nekir, bila dengê te xweş bî. Umûrnê olî ne. Ji loma umûrê me di Quranê de di ol de dibêje hemî newahiyê jiyanê ne. Tişta ku di saykolojiya mirova de ye ser de nehatiye. Xwedê Teala di nefsa me de çêkiriye tu ji ber xwe pêk bîne. Tiştên hene ser nefsê giran in. Ji xwe li vê Quranê û li vê suretê he. Dibêje emme men xafe meqame rabbîhî we nehen nefse anîl hewa fe innel cennete hiyel me'wa. Rêya cinetê çi jêr divê tu pê nefsa xwe bikî. Yek ji wa tiştê tu pê nefsa xwe bikî gava ku tu karibê piştî ku dê û bav mezin bûn pêwîstiya te wa bi te çêbû hingî tu ka xwedî çi ji te xwestiye tu di rêya wa de bî. Rast e carna jê pirsek dikeve wê navê şêxê me dibê sedema ku mirov ji zarokê xwe hez dike bêtir ji dê û bavê xwe Yan sedema ku mirov li zarokê xwe xwedî derdikeve û hay ji wiha ye bêhtir ku li dê û bavê xwe xwedî derkeve an hay ji wiha hebe, dibê lora bavê me Adem dê û bavê wî nebûn, wî zarokê xwe dîtin. Êce ev bûye wek tiştekî dikare bêje wîraset. Ev peyvaya rast e yan tiştek wê jê tiştek rastiyê tê de hene? Tiştek tê de heye. Çawa? Gava mo zarok e, mo pêwîst e ku yek haj mo hebî. Erê. Ji ber gava te hajê nemînî. Ev zarok yanî jiyana xwe bi dawî kir yan jiyana wî ne yan zarok tê de mir, ev dê û bav haj zarokê xwe nemînî, wê dî dê û bav haj zarokê xwe nemînî jiyan berdewam nabê. Lê beynema dê û bavê mezin em karin bêjin nama xwe di jiyanê de pêk anîne. Berê wa bi we bi al koça dawî ve. Ji dew me rast e. Em bes ez vê dibêjim mamoste û seydayê hêja. Xwedê ji te razî be. Ez ji her kesî re dibêjim. Ez dibêjim kal xwe biner. Tu çiqas ji zarokê xwe hez dikî, zanbe ku dê û bav jî bi wî rengî ji te hez dikin. Tu nisbet wa zarokê wa yî an tu lawê wa yî û nisbet te ev zarok e. Tu vêna bêne berçav tu yê zanibî. Gava nîv saetê zarokan mo nexwiyê dilê min ho bijê tepara mo dikevê ka ev zarok ku ve çû. Dê û bav jî gava te nexwiyê nebê ez mezin bûme. Nebê îdî na tu li cem dê û bava dimînê zarok. Bila ev li ber guh bê, li ber çav bê, ev şîreteke zêrîn e. Tu çiqasî ji zarokê xwe hez dikî û dê û bavê te jî wilo ji te hez dikin. Çiqas tu bi bêemriya zarokê xwe têşî, gava tu jî guhdanê bi dê û bavê xwe nekî wê pê bêjî. Rast e, wek salfeta digo mirovekî dinya berf bû û hinganê berf qey gelek hatibû. Kurê wî jî xort e bavê kurekî ye. Yanî hê ciwan e. Ê derkete ser qehfê bên, wê berfê li ser qehfê bên dimale. Ê kezeba bavî pê çewdî dinya sar e jî kurê min peya be, kurê min peya be, ev heya li bavê xwe nedihizan. Dibê bavî reşê kurê wî daniyê derve. Wextê ku çav kurê xwe ket peya bû. Ya bo dinya sar e te kurê min de ê gola ê te kure ê min jî kure ê te kezebe ê min jî kezeba min e. Bê bi çi awayî wek gotina te anî ziman şêxê min got bê çi asî kezeba te li ser kurê te dişewitê nas bike a min jî li ser ser te dişewite. Lê belê Xwedê Teala di derhema razîbûna dê û bava de em nerin gelek cara bi razîbûna xwe ve girêdayê û di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Weqada rabbuke ella ta'budu illa iyyahu we bilwalideyni ihsana. Gotina ihsana yanî tê çi wateyê? Ihsan asta wê ji edlê bilindtir e. Edl bê çav bi çav, dest bi dest, gotinek bi gotinekî. Yekê min got min lê vegerand ev edalet e. Ji el eynu bil eyn es sinu bil sin na ya ihsan bi aliyê duyê bava Rabbil Alemîn ne got we qeda rabbuke ella ta'budu illa iyyah we bil walideynî edla na got bil walideynî ihsana. Çi rengî? Gava ê min gor nêrîna xwe, gor hişmendiya xwe ez dibêjim wela bavê min tedarîk li min kir. Tu wer ji xwe re dibêjî hema her dê û bav tedariyê nakin û her ji dilşewatiya xwe vê tiştê ji te dibêjin. Lê carna xortên hene mejiyê me wana ne wek hev e. Bavê min gotinek ji min re got. Ez ê wê gotinê lê vegerînim? Na. Zanî şêxê me çi ji me re gotine? Bavin hene bên teng. Baş. Wê carna bi ser zarokê xwe de wê dengê xwe bilind kir. Bêwextê te dît bêna bavê te teng bû ji odê derkev. Xwe piçikî ji ber çavî bide alîkî. Piştî ribek saet carke dî vegere. Ne tu herî û ne vegerî tu dilê xwe jê bigirî. Asta yanî gava bavê min di aliyê dêwbaviyê de di milê tiştek ji mir got ez lê navegerîm. Seyda Aîşa vila got berî wî nemeş û pêşiya wî nerûn û bi navî nebakî de. Tamam. Pêşiya wî gava carna dê û bavine. Heta xtim jêr derî jî vekir. Derî jêr vek ji alîkî wilo ji rêzdariyê deriyê wî vek û xwe bide alîkî bije bavo kerem bike. Gava tu çûyî derkî bavê te heta şipiyaye. Yani rêz e rêz. Xwezî em karibin ji zarokê xwe re bijin. Heta bavê min şipiyaye ez narûnim. Bavê min ê rûnî noka. Ya dua bi nav nebakê. Carna malbatin hene bapîr tê de sax e û zarok dijne bapîrê xwe ya bû bi navê bavê xwe bi navê wî di bakinê de. Malbatin bi wî rengê hene dîsa em bijne wa ew bapîr we ew kali we evê he ya bû e yan bab we. Bi navî nebakî de. Îhsan asta wê ji edaletê bilindtir e seydayê min. Rast e. Dîsa jî em ê hinkî vegerin vê ayeta pîroz dema em gihatin we bil walîdeynî îhsana. Xwedê Teala dîsa jî dibêje îmma yeblughanna indekel kibara eheduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin wela tenherhuma we qul lehuma qewlen kerîme. Yanî ev peyva indeke. Te dît Ji geleka we ye nizanin ka kîjan teref li cem kîjan terefî ye. Em dixwazin nas bikin kur li cem bav e an bav li cem kur e. Lora şêxê me di hal û kewnê dinyayê de tu dinerê bav kedekê dike kedekê dike û xanîkê ava dike û wek gotî ew e hevjîna wî ye zarê wî ne nêr mê qîzê wî kurê wî. Û tu nerê roj diçe roj tê ew kuraya dibe berpirsyarê malê. Gelo êce em dixwazin em bi nas bikin eyndeke tu ji me şirov bike. Kîjan rex li ba kîjan rexî ye. Gava tu zarokî tu li cem dê û bavê xwe yî. Gava tu mezin bûyî dê bav bi emir mezin bûn bûn kal ew li cem te ne. Ji ber Xwedê got eyndeke behsa li cem te. Gelek caran tê gotin dibê na êm el cem dê û bavê xwe me. Em bijîn na baba Quranê gotiye ew li cem te ne. Gava ew li cem te bin îro ez mêvanê te me weke tiştekî dikeve bi milê însan. Ew gava em zarok bûn em li cem wa bûn ka vîje binere wa çi rengî ji me re kir? Xwarin û vexwarin û guhdan û serşiştin û gava te nexweş bayî nedirazan piçek heraret ser aniya te heba wê şevê diman ber serê te gava tu zarok bûyî haş te man tu li cem wa bûyî niha ew mezin in ew li cem te ne deynê wa li wa vegerî wa pişt guh nex. Wa hel cezaul ihsanî illel ihsan. Bi rastî jî îro wek gotî me tezemt kiriye em dixwazin em baş vê ayeta pîroz ji beşdarê xwe re ji temaşevana re em şîrove bikin. Wek gotî me wataya ihsana nas kir û wataya îndeke yanî li cem te jî me nas kir. Lê belê gotina wela tequl lehuma uffin ew fela tequl lehuma uffin tu nerê ev gotina uff tîpin piçûçkin kêmin hindikin lê gelo di wataya xwe de jî wek wê peyvê biçûçke an bi çi awayî ye? Walla min dengê meşayîxa kiriye û dengê ulema kiriye gotiye ku ji uf piçûçiktir jî heba Xwedê Teala ew jî gotiba. Lê vê ca di lev di di tîpin dibêje te uf çi ye? Uf ew nefes ew hilma te ye tu dikişînî û tu diberdî. Dibêjinê zefîr. Yani tu çi ev ev çi dê xuya kirin? Êm yani bêhna min ji vê gotinê teng bû. Êm te serê me êşand. Ev weke tişteke dibêjinê mecazî ye, tabîrî ye. Na, tîp piçûçik e lê wateya wê na gelkî mezin e. Ez ji seydayê xwe re bêjim, tu nebêjî of jî. Lê gava bavê te yan dayika te gotinek got, tu neştexilî lê te awirek dayî. Wilo gotin kî ino êm ez ji vê gotinê nerazî me. Pêxember gotiye ew jî bêemrî ye. Of gava ku tu derî, tu bavê te gotinek got. Tu dibêjî seydayê min ne min nego of. Lê gava tu derketî te derî ji kel girt. Ne, tu şûn xwe derî girt û tu çûyî. Ev çi dibêjê? Ev gotina ne bi dilê min bû. Ew jî. Of gotinek bi di tîpa ye lê wateya wê gelkî fera. Çi nerazîbûna te bal gotina dê û bavê te ve, çi nerazîbûn bê dikevê of û banî tir. Ji of kurtir heba Xwedê Tealê ew anîba. Nefes bê, girtina derî bê, tu destê xwe lev bixî, tu lingê xwe li erdê bixî, çi bê hemî jî ne dirust e. Na of piçûçik e lê wateya wê mezin e. Wek ku te anî ziman Me jî ji devê Sadat û mamosteyên xwe me bihîst wek ku ana te anî ziman. Yanî dibêjin jî dema dê û bav dema ku erd digirin ji kêmşûştinî dora zarok li wa xwedî dernakevin ku wek gotî hema rojê carekê avekê li wa bikin wa paqij bikin. Wa ser milê xwe re diavêjin. Bêguman dema ku însan xwe neşûnê û wek dema ku bi hemû din bû xwe paqij nekê, ji xweydana zêde, ji destava ku ne ser rast be hilm pê dikeve. Dibêje dema ku derbas bû cem îff yanî wek ji hilma we. Dibê ew jî tê wê wê wateyê jî û wek gote ziman kir jî car jî yanî wek bela xwe ji min veke. Lê dîsa jî em ê gotina xwe dubare bikin şêxê me herî tu zemtî me bûye îro em te bernadên hetanî em xweşik vê ayeta pîroz em ji devê te yî pîroz negirin û şîrove nekin. Lê Fela tequl lehuma uffin wela tenherhuma. Wela tenherhuma çi? Gotina hişk e. Gotina ser dilê dêwbava giran. Zanî tê çi rengî bi dêwbavê xwe re biştexilî. Wek îro yek gunehkar li cem mezinê xwe, cem mezinê xwe û mezinî wî bênteng bê. Îro ez gunehkar im. Min guneh kir, ez zanim min guneh kiriye. Û ez zanim seydayê min bêhna wî teng e û gotinî wî hişk in. Ez ê bi çi rengî bi seydayê xwe re biştexilim? Bi gotina herî rehet. Gotina herî dengekî nimzî bijê bi dêwbava re bi wî rengê biştexile. Ne hişk be, ne gotin, bila gotinê te ne hişk bin, ne deqerû bin, ne gotin çort be, tişta bê ser devê te tu di pêşiya wa de bêjî. Seydayê min gava ku insan gelek hene vê gotinê me belkî li ser wa giran e. Gotinê me ser wa giran in. Ew çi kes e? Ew na dêwbava bi rengekî li wa dinerî. Min xizmeta xwe bi wa qedand, niha ti karê min bi wa nîne, ez ê wa pişt guh bêxim. Lê yê ku bi çavê dêwbaviyê û dêwelediyê li zarok li dêwbavê xwe binerê va çiqa ber me de westane, gotina hişk ji war nabêje. Wela te niha rû me ti gotinê hişk ji war nebêje. Ebed. Carna jê camêr lêpirsîn dikin. Belê. Dibê dema gotê wavê me bi emir piçekî mezin dibin. Bêguman guhê wan jî giran dibe. Dibê carna pirsa tiştekî dikin. Ka meselen filan tişt kanî yanî filan tişt çawa çêbû. Dibê wextê ku em nimiz bi wan re dipeyivin hisa me nakin. Wek gotî ji bo xatirê ku em karibin dengê xwe bigihînin wa û ji me fêm bikin em dengê xwe bilind dikin. Û bi dengî bilind em dibêjin. Bêguman dema ku insan dengê xwe bilind dike yekî ku li derve guhdar bê ê bê qey bi hina pev diçin. Lê belê dibê em dengê xwe bilind dikin û carek du car sê car em dubare dikin ne ku inu em bavê xwe dilê bavê xwe pê bişkînin. Lê bes gayeta me jî an hevbesa me jî inu deng bigihîje. Gelo ew jî dikeve asa wela tenherhuma? Na. Ji ber umur meqseda xwe ye. Ew çima dengê xwe bilind dikî? Ne dengê xwe ser bavê xwe bilind dikî, alîkariya bavê xwe dikî ji bo deng bigihî de. Ne ne wî rengî ye. Cema umur zelal in. Tişta bêhirmetî tê de hebî, nerezdarî tê de hebî, tu rêzdariyê ji dê bavê xwe re negirî, em ser wê disekin weke ol. Na wela ê min bavê min divê ez dengê xwe bilind bikim ji bo ez gotinê bigihînimê de, em dibêjin evna ne ji wê ye. Tiştekî din jî şêxê min, wela tenherhuma. Digihe asta wek ku em dibêjin nerazîbûn an aqil walîdeyn. Digihe de. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam gotiye ji tiştê herî mezin ekber el kebair li cem çi ne? Gava tu şirîka ji Xwedê re çêkî, înşallah ev nav me de tune ne. Ya duwa gotiye uququl walîdeyn, ya siye gotiye şehadet zûr. Ev her sê tişt. Şirk, Elhamdulillah em muwehid in, nav me de nîne, ya dî uquqil walîdeyn. Wextê tu bêemriya dê û bavê xwe bikî. Bêemrî ne illeh tê bi rengên em bêjin wela tiştekî nû eşkere yan haşa xeber. Bêemrî tê milê ku heqê dê û bavê. Seydayê min zê li vir gotinekî bêjim. Kerem bik şêxê min. Carna hinek ji me re tên gotin ser meselta uquq ji bo bixwî. Bê dê û bavê min dibêje min ku tu jina xwe neberdî ez ji te nerazî me. Ez jina xwe berdim ez dibêjim ê te na. Bila ser Rojava TV bixwîne. Tiştên hene ji heqê dê û bav e, tiştên hene ne ji heqê wa. Ez ê biya wa bikim, ez ê serdanê wa bikim, ez ê xizmeta wa bikim, ez gotina hişk di milê wa dinabêjim, lê gava ez lê dinirim hevjîna min ne wa ye. Ez wêne zarok neqeba me çêbûne, me malek bi hev re ava kiriye. Ev mala henê tişteke ne em bêemriya Xwedê tê dinabê. Lê wela dayika min yan dê û bavê min bi rengekî Bi rengekî ev pirs ji me tê kirin. Dibêje min divê tê hevjîna xwe berdî. Ku tu neberdê min li te nefiîle. Ma ez berdim yan ez neberdim? Em bijim ev nan ne ji heqê dê û bava ye. Heqê dê û bava tiştek e û heqên ma ma çê dibê em ê em ê niha bên ser em nehelin taliya dawî dawiya xelekê. Ma ne ne la taate li mexlûq fî masiyetîl xaliq. Ma gava ku ez vê hevjîna ha û vê jina ha ji ser zarokê wê na ez waje veqetînim. Yan li cem diya xwe bin dûrî bavê xwe bin, ya li cem bavê xwe bin dûrî diya xwe bin. Çi guneh e ne guneh e, wextê ti sebeb nebî. Cem me berdan mifteke gava derî tê quflekirin. Î de çareser nabê û zehmetî dikevî û jiyana me carek, do, sê û şîretek û do, sê û hekemek. Camêrkî gotî rûspîk ji vê milî rûspîk derî hemî hat negirtin em bijin xeyo ebgadul helal yillah telaq. Lê wela ev qat tişt tune ne. Û diya min yan bavê min jî min divê tu berdî. Tu neberdî ez ji te nerazî me. Wê ji min û Seydayê Mele Elî pirsin ez berdim yan ne, em ji te dibêjin neberde. Ev ne di wê riyê de ye. Û gerek e yanî ey got viha pirsa jî dikê şêxê min. Yanî gerek awaya bi xwe jî wek gotî dê û bavê xwe bi awakî razî bikî û wek gotî tiştê wacibê min di milê dê û bavê min de bi awakî ye û di milê hevjîna min û ca zarokê min de bi awakî be. Yanî her yekê Hezkirina wan bi cuda ye. Lê belê wilo yanî bi rastî jî li vir jî carna jî ev ê ku va pirsa dikin li kurd sekinin şêxê min. Dibê dema ew sehabîkî pêxember hebû silavin Xuda lê dibê sekarata de bû lefza şehadetê pêr deret kir. Dibê pêxember lêpirsîn kiriye gotiye ma kes ji dê û bavê wî li dinyayê maye gotiye erê daîka wî ye gotiye herin silavê min lê bikin hege karibê bê ba min bara bê nikaribê ez ê herim balê taban dayîke û hurmeta pêxember gelek li cem heye gotiye na wele Resûlê Xuda çi sêlê ye pêxember çi ez ê bi lingê xwe bêm balê dibê gotiye kurê te filan kes ji te re çawa ye? Yanî kurê te çawa ye? Gotiye mane ya Resûlê Xweda her pênc ferdê xwe li pey te li mêş dikir. Belê. Gotiye ev aya di neqa bawî û Xwedê de ma ji ter çawa ye? Xwedê giravî li gor hedîsê dibe wela ya jina xwe bi ya min e dida. E yanî em dixwazin em vê jî ji hevdu derxin. Yanî ne meselen tu bê di awakî de tu dilê jina xwe bêlê bêsûc û sebeb Fê ji bo xatirê tu dê û bavê xwe razî bikî yan jî tu dê û bavê xwe dilê wan ji xwe bihêlî ji bo xatirê ku tu hevjîna xwe razî bikî. Hezkirina te ji dê û bavê te re dê û bavê te ji te tên xwastin li dê û bavê xwe xwedî derkeve wa kêmî tiştekî nehêle wek gotî dê û bavê te ne û te biryarê xwe dayî jî li ser te ne gotî li dê û bavê xwe xwedî derkevê tu wa ser guhê xwe re naavêjê wek gotî bê çilo wa Te ne bi hesanî mezin kirin, dema tu bi çûçik bû, tu bê hêz bû, li te xwedî derketin heta digiha vê astê, gerek tu jî ji niha û pê de wilo li dê û bavê xwe xwedî derkeve, ema hevjîna te jî heqê wê dosê mafê wê ji te tên xwastin, tu wê kêmî tiştekî neyê tu lê xwedî derkevê, lê tiştek ne li ser hesabê êdî tu rê wek got tu anî ziman. Serkeftin ku tu karibî di her dua bi hev re. Rehma Xwedê li dê û bavê te wek gotî, La taate li mexlûqîn fî masiyetil xaliq. Wela me vegerim dîse ayeta xwe yê pîroz. Tey me got we bil walîdeynî îhsanen. Tey di rastî jî anha em we gotî gotin gotin kişand. We bil walîdeynî îhsane. Peyva ok dibêjê pey tîpa bê. Belê. Di vir de em çi giringiya tê de dibînin? Gor zimanê erebî. Erê. Niha bi kurdî peyv dikin. Erê. Gor zimanê erebî û Quran zimanê erebî ye. Erê. Em niha şîrove dikin bi zimanê kurdî. Ev ba dibînê li ilsaq. Bijî bila xizmeta dê û bava bi rêya te bî. Yanî te here cem wa, ne telefonkî ji war vek. Cem min hebû gotin seydayê min mal bijîn sê qat, sê tabiq bi zimanê me. Dê û bav li ya xwarin biraye biraye. Biran hene 15 roja 20 roja diçê banî mala xwe piştî ji karê xwe tî serekî li deriyê dê û bavê xwe nadê nabêje wa êvara we bi xêr ka hûn çawa ne. Ez dibêjime te. Dilê dê bava ser te ye. Ev mir çêbû gava min li Şamê dixwend unîversîteyê de. Hingî bas û rê xweş bûn. Em saet 10 derketin em şeş heftê sibê fecrê digihana Qamişlo. Ez dihatim malê dayika min digot ez şevê dîz neraza me. Çima ez di rê de bûm dilê wê ser min bû. Îro ez dibêjime vî kesê ku bavê wî dê bavî nêzîkî wî na yan di bajarê wî de belkî her roj neqedê di ku di bajar dibê. Teb înê carekî. Ve bilwalîdeynî yanî divê tu wana tu dayîm li cem wa bî. Tab birî salekî na. Ferztir heye. Ba lil ilsaqa. Ez ê yekî bêjim camêrên hene ji derve ne. Xwe û zarokê xwe dest girtine û çûne ji derve û dê û bav hiştine li vir. Mer diştexilin. Bi seydayê min tu nika yekî bibînî ku xizmeta dê û bavê me bikî û çiqa pere bi vê min bidê de. Ve bilwalîdeynî yanî til li cem wa be. Bi xwedê Kî çi xizmetê ji war bikî minetî ye. Li ya dêweledî wextê di zarokê wa ji war dikin, pê dihsin ku tiştek ji mafê wa ye, tişteke ku Xwedê daye we, pê kêfxweş dibin. We bilwalîdeynî îhsana yanî bila xizmeta wa bi rêya te bî ne bi wekalet bî. Wela te wilo te çîrokeke anî bîra me, em alî hevdû dikin şêxê me dibê carekê Dadgehê, mehkemê, şand pey xortekî gola va bavê te giliyê te kiriye. Bavê min giliyê min çi kiriye? Gotiye wela kurê min li min xwedî dernakeve û ez bê mesrûf im. Dibê kurê min mesrûfekî hema bi kêmayî heyvane ji min re deynê got ez xwe pê xwedî bikim. Ban bavî kirin va kurê te vaye ka tu çi jê dixwazî? Got wek min ji wir gotî kurê min Ez meaşekî jê dixwazim heyvê carekî. Kur jî wek gotî lê nexweş hat. Bavê min girê min kiriye ji bo meaşekî ku ehla we sehla ma mehkeme çi qas dixwazê ez ê bidim te. Rabû mehkemê jê re got go go gotî ka emo tu dixwazê heyvê kurê te çi qasî bidê te baş e. Wek îro ro em ê bêjin meylonek ne wilo ye. Meylonek incex ev insana ya milyonek milyon û nîvek îro ro di wextê me yê ana de yek karibê wek gotî xwe pê îdare bike. Îca em ê li gor îro ro bişalin. Got bara hema me hê 100 werqî bînê. 100 werqî sûrî. Hê qadî keniya. Ku ya ma 100 wereqe tu herê dikanê wê bavêjin erdê zarokek qîma xwe bi 100 wereqî nayînê. Yani çima 100 wereqe? Got ez ne ji bo pera dibêjim. Hema hîvê carekê kurên bêcê min ez wî bibînim. Em bi riya wan pera. Em di riya wan pera de ez kurê xwe bibînim. Û gotî hema hîvê careke ez wî bibînim. Lora ev saleke xweşik çavê min li kurê min neketiye. Seydayê min camêrkî nas dikim ji kar dihat. Karê wî êvara bû. Dayika wî nexweşiya wî ya giran bû. Berî yanî zarok diman li ber serê bes berî fecrê însan bêhtirê mala dirazin. Ev na berî fecrê ji karê xwe dihat. Ne çû nav cihê xwe, ne çû ne diraza. Wê nîv saetê, wê saetê dimal cem dayika xwe, nexweşiyê giran bû, nikarî sibehî razê. Wensa wê tanî, lingê wê jê re difirikand. Dima heta dibû demê mêja sibehê, malbat careke din şiyar dibû, mêja xwe dikir, nûka çû nav cihê xwe. Ma ne gotiye El cennetu tehte eqdamil ummahat. Erê wala sedeq. Ev jî li cem me hene yê ku em wextê dengê wan dimê xweziyê em wek wa bin û hene yê belkî bav dawa pera kiriye ji bo hema heyvê heta heyvê bi riya wa pera wek te gotî riya xwe bi malê bêxî. Gotî yanî wek bextê dinyayê. Dema ku biçûçik bû ji ber çavê min neçû çavê xwe min jê têr dikir ana ez li bîra wî nayêm hema di riya va pera de heyvê carekê Walayi te tişek din jî anî bîra me şêxê me. Tedî dema ku însan li dê û bavê xwe xwedî derdikevê, dibê sedema ku Xwedê Teala wî biparêzê ji qeda û bela. Dema ku wî ji astengayiya derxe wek wê quwêtiya pêxember, hedîsa pêxember silavên Xuda lê, tedî di wextê behsa sê kesa dikê, dema ku baran li wa tê dikevin şikeftekê de, tehtek bi bo gotî bi qudreta îlahî tê devê wê şikeftê digirê. Îca sê hebûn her yekê wek gotî qencîk wa li bîra wa dihat. Yek ji wan kê ê go dema go li dê û bavê xwe xwedî derdiket ew gotî xwe û zarokê xwe berçî dihiştin hetanî go dê û bavê xwe têr nekira û wanakê nedixwar û nedirazan. Bi wî karî bû sedema ku tehet ji rê derket û bûyî û her yekê jî ji xwe karê xwe gotin. Baş e ku karnê mo hebin, mo bihêlê tengayiyê de. Dibînê erebî dibînê xebiyê e. Ez niha di ser ez Rojava TV dibêjim. Her kê me ji xwe re kar na bike û bihêle ji bin neqeba xwe û xwediyê de. Wextekê bê bi ya Rebî min bide xatirê emelî qenc dibînê ew kar wê bi te ve were. Yek ji wan a razîbûna dê û bava ye û karê ku mo ji dê û bavê xwe re dike. Bêminetiye seydayê min mavê wa ye. Erê rast e êce em jî wek gotî dengê xwe jî digihînin dengê te em dibêjin jî dema ku te ya însan li dê û bavê xwe xwedî derket em bêjin te wa kêmî tiştekî nehişt te dê û bavê xwe wek di axa xwedî kirin wek gotî te hişt ku hilma axa ji wa bên ti carî nebê min ji dê û bavê xwe rilo kiriye ma xêra wê bi çi awayî ye. Wek got ana tanî ziman ez dengê xwe digînim dengê te şêxê me û wî tiştî di neqeba xwe û Xwedê de bik û bera te di neqeba xof û recayê de bê gelo Xwedê Teala ji te qebûl kiriye an na bêle rojekê teng dema got tu fireyê de li dê û bavê xwe miqate ye nas bike dê û bavê te gelek dua ji ter kirine û Xwedê Teala jî ji te re lane dema got ji tiştengayê derkeve bi bafîka wa duayê dê û bavê xwe dema got şiyar dibînin Çavê xwe xew narazin hetanî ku te nebînin, hetanî tu meyzê tu bi silametî gihaşt an tu negihaşt. Lê belê em ê dîse jî em ê vegerin ayeta pîroz. Te dît me got, Wela tenherhuma wequl lehuma qewlen kerîma. Qewlen kerîma tê çi wateyê şêxê me? Ez dijîm min got gava wek gotina herî rehet, gotina herî xweş. Ez dibêjim tu ne yanî cem me Kurdê me yê bakur heye. Cara tu bînê zarokê wa jî wextê yek dibakê yek mezin dibakê nabijê de ha bijê de libê. Bijê de belî. Ha libê yanî tu çi dixwazî. Piştî ku te pêwîstiya xwe jê re got got te belî. Ji dê bava re libê ye û belê ye. Qewlen kerîma rehet. وقل رب ارحمهما كما ربي واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قولا كريما بمعنى دعاتي معنى گوتنا خوشتي گوتنا كدلي وا بي خوش بي ندلي وانا بي بشكي. حيث راديو بابا الجم خدي بقلكيه يعني مش زاروك گوت شاگرتي خوي الدبستاني. تقول قافا دي گوت تا هرا خدي من خدي تعالى لاوكي من خدي تعالى تبوفقني ويروجي كيف خوش به. وقت تدركتي ودي بافشتا نرازي قيمة رب العالمين جنرازيبون وجغيد وقحرة ديو بافر ناي. بلكي جارنا حتى ديو بافي ساغن وتعالى تشتكي سريتا. تشكو آنينا سريتا أو تشتبي بيشاتا أو بيد لي واغم كين تبي. لي وقت فجا سري خدانين وتبحقي وأنا رابوي أم ترسن. كو تشتنينا باش بيشامة بن. خد أنا منك جوا كسا. والله ما دما جو جو مرول ديو بافي خودي در نكفي ومرو ورازي نكي. بيگومان ما گوتی راضی بونا دی و بابا جی راضی بونا خودی. و والله دبیجین جی غضب خودی تعالی جی غضب دی و بابا يعني بس دما گو غضب المروف دباره دما گو مروف دل دی و بابا خود شکینه آن به امریا وادکه و گوتانی به امریا واجی د سینورن گو ندیجی بریارن خدایی بن آن تشتن گو مروف پی نزیکی راضی بونا خودی ببی. ما سرفي آيتم سكني سكنين وما بيفن وي ايجو وقوتي برسل واد ما وقوتي ما شيلوفا كرن. تا آيات دنجي دفي مجارد هنا بكرتاي شيخي خو تعالى يعني كبيرة ما أنشكر لي أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير. خو تعالى بيجي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ يرو عمري متشلو شش صالة. بري بري هبونا من بلحظكي أزنبو. كي أزاني مسرويج يعني؟ رب العالمين بأمري بي. بري كي برياكي بريادي وبافا. أنشكر لي شبو رب العالمين. ولي والديك بنا السدما هاتنا تلجيان. تشقى بهرهنا تشقى زاروك هنا. تخب تشد بيني حميجي بقوتي بريادي وبافا تحتي سروي في جيهانها. أنشكر لي ولي والديك وإلي المصير. شكري ديو بابا آلي يعني شكري ديو بابا دريه شكري رب العالمين. شكري ديو بابا خونه كي أبجمي تخسير آلي آلي خداي خدا جبكي. ويك جواجي بي يك إيد النابه. أبل. يك جواجي بي. خذي بفقريدا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه و بفقريدا وبالوالدين إحسانا. براسيجي يعني أم الجورجو أم السنة بيخمبر أن لقوتي بيخمبر أم بتشجي جودار دبن. يعني تنري أو كسي جو بأمريا دي وبافي خودك أو كسي جو دلي دي وبافي خود شكينه خستي رزا كبائرة يعني جنيه مازن تكاريج مروي بأواكي شروفه بك إيه كيري دي وبافي خناوي كيري تجيناي جبر كسي وك دي وبافا جيرنا كيريا راسته؟ راسته. جبو أمزان بن. بي والله كيري بدي بافي خناهات والله جيرانتير باشا. والله جهوالي خوي كار باشا. شر دي وبافل. چكو ايرو تچجمر بك يعني اتش سيداي خور بكم. وك تشتا دي وبافا جمر كري كسي جمر نكري. پیغمبر خودي چ قلت عليه الصلاه والسلام؟ قلت رغم انفه. قلت عربيه. بزمانه كردي چيه؟ يعني خلي ليبي. خسري. ها؟ خلي لوي بي چ بي؟ يبقى دي وبافي خو يا بافي خو يان دايكا خو يان يان هردو بهبره وبريا وأنا نشي جنتي. جبر أو بيبلوكن مو بهري بكفي آلي رحمة رب العالمين ورازبونا رب العالمين. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. كنجي إنسان زحمتي خلاص بيج نخوشي قافا كو لنجي خوا قافا أول مهتكي جنتي ده. بريادي وبابا خليل وي كسي بي يكو بقهي دي وبابي خوا يان ديا خوا يان بابي خوا واشخورا نكي بيبلوك بينكي جنة رب العالمين. ري والله وجو تشتكي دكشينا تديد ويس قراني. أبل ويس. وقوتي سي وقوتي كتر ذا تابعينا لبلي هاي بيخمر جهفو قوتياوي حضرة عمر رضي الله عنه راضي بنا خدي لي بيكربو قد بدما قوتي ويس القراني ببينه جير بيج برا اشتر دعاء بك. یان استغفاریات شخو هر دو جیب یک واطیتين شخو دا بك. شخو كاري سيدنا عمر رضي الله عنه. Mabû çavê xwe digeran dema gotbû wek gotî mûsimê hecê hecaca çavê xwe digeran digot ka meselen çavê xwe lê digeran û lêpirsîn dikir hetanî got bi ser vebû. Ê jêr got wek gotî tê îstixfariya min ji dê û bavê min bike. Lê belê berê wê nake pêxember çi gotibû? Gotibû ya Umer dema gote wî dît bera dua ji te bike. Sebeb çi ye ev insana ya duayê wî qebûl dibin? Gotî kana baran bi ummê. Ne wili? Lew aqsama ala Allahi la abarra. Sedema go insan wextê got li dê û bavê xwe miqate be an tu li yekî ji wanakê miqate be xwelî li wî kesî be ê go dê û bavî jêr nebin sedemek go wê sedemê Der bigihêjê razîbûna Xuda, ji xwe ku gihaşt razîbûna Xuda dibê sedema ku derbasî bi hesanî derbasî bihuşta Ridwan bibe. Ji xwe me got, Pêxember silavin Xuda lê di riya qewîtiyê xwe de di riya sinetê de nerazîbûna dê û bava xistiye asta wa gunehê mezin. Lê însan heye bibê sedema ku nalet li dê û bavî bibare. Ez vê dibêjim tiştek baş e Seyda tu ser sekinî. Pêxemberê Xwedê gotiye divê însan nebe sedem ku xeber ji dê û bavî werin. Yan xebera bike dê û bavê xwe gotiye pêxemberê Xwedê. Çawa mirov xebera dike dê û bavê xwe? Gotiye gava te xeber kirin dê û bavê xelkê ew jî xebera bikin dê û bavê te ev e tu bûyî sedema wê. Na ez ji zarokan re dibêjim. Zarok yan dê û bavê li me guhdar bikin ji zarokan re bêjin. Ême zimanê me Zimanê me misilman e, însanê oldar yan însanê xwedî îman û bawerî gerek zimanê me bi çi şil bê? Gava em diştexilin ev ziman şil dibê biriya ev tişta ku Xwe Teala hez kirî ji dev derkeve em bijinê de lu'ab. Bi çi şil bibê? Bi zikirê Xwedê. Bi gotina Subhanallah û gotina La îlah û gotina Maşallah bi vî rengî. Lê biriya xebera. Ev tişteke herî mezin e ku însan bibê sedem xebera bikê dê û bavê xwe. Ez dibêjim belkî di civakê de gelek cara Tê ne xebera bikê yekî bîşte wela ser serê min. Na. Xwedî bûyî rengî ba ku mo xwe mestir dîtiba ku mo xeberê xelkê li wa vegirinê. Lê civakê de yekî bêje yekî bavê te wê bijî na wela bavê te û kalê te wê bêhtir xebera vegerînê. Bijê diya te ew 3-4 rêzî dî ji xeyrî dê tê. Ev na gunehekî mezin e gava tu xebera bikê dê û bavê xelkê û bibê sedem ku ew jî wê xeberê li te vegerînin weke te xeber kirîn dê û bavê xwe. Hêvî dikin mezin nekin, ji bo zarok dengê wan nekin, ji bo em civakekî dayikê me şerîf in, dayikê me efîf in, paqij in, ne ya wê ye ku bikevin ser zimanê zaroka û bibin sedem. Ew zaroka bielmê xebera bikê, xebera bikê yan sixêfa yan gotinê ne baş bikê milê dî û vicê ew jî bi wî rengî lê vegerênê weke te kirî dê û bavê xwe. Em hêvî dikin inşallah ev tişe nav me rabê û zarokê me paqij bin zimanê wan. Înşaellah wek gote gotî zarokê me perwerde bibin li ser exlaqê pêxember silavin Xwedalê û li gor xwesteka Xwedayî û li gor ola Îslamê. Lê belê pirsek me heye bi di wek gotî bi di aliyayê. Mirovek heye dê û bavê xwe kêmî tiştekî nekir û ew razî kirin. Û nehiştin ku ti pêwîstiyê wa çêbibe. Bêguman em temam em ê biçin dilovaniya Xuda. Lê belê ev mirovaya ji dê û bavê xwe re gelekî qenc bû. Û dê û bavê wî serê xwe danîn çûn dilovaniya Xuda. Gelo li vir karê wî xelas bû di milê razîbûna dê û bava an dikarê bê di milê îhsana ji dê û bava re. Û yekî din jî heye. Me got bi du alî ye. Yekî din jî heye. Li dinyayê biçikî bêemriya dê û bavê xwe dikir. Em ê bêjin ne biçikê jî bêemriya dê û bavê xwe dikir. Ji ber ev pirsaya gelek cara di civakê de li me dibe şêxê me. Û bêguman ana ê bi vî awayî hene ku li me guhdar dibin. Ê bi wî awayî jî hene, ê ku bi vî awayî din jî hene. Mirovek heye dilê dê û bavê xwe şikenandibû. Giha bû asta ku dê û bavî cema ku serê xwe dayîn çûn dilovaniya Xuda jê nerazî bûn. Avaya jî wilo man jê nerazî piştî mirina wa. Rêbaz in an rêçik in hene ku ev însaneya lê xwedî derkeve bigihêjê razîbûna ku dîse dilê dê û bavê xwe xweş bike bigihê sedema mirovekî ku dê û bavî jê razî. Belê, gava ku dê û bav çi kes me bê, gava ku te serê xwe danî kitêba te hat girtin. Pêxemberê Xwedê gotiye, Îza mate ibnu Adem inqata ameluhu illa an thelath. Yek ji wan tişta çi ye? Weledun salih yed'u leh. Gelkî bijin. Heta wek te gotî dê û bavê min sax bûn wella min bi war texsîr nekir. Eva îro serê û ji pêxemberê Xwedê pirsîne aleyhî selatu weselam. Wî bersiv daye. Gotiye ma gotiye tê çi bikî? Gotiye tê ji war re dua bikî. Dua rojê çend ca em mêj dikin seydayê? 5 ferz. Dengê ulema kiriye gotiye rojê kêmasî divê tu 5 cara dua ji dê û bavê xwe re bikî. Çi? Wequl Rabbî irhemhuma kema rabbeyanî sexîra. 5 ca tu dua bikî em bijin te pêk anîn. Ya dua tu ji war re xêr nê carî bikî. Ya beşê dua nisbet pirsî kêmasî kiriyê de û serê xwe danîne poşman bûwe. Em bijin xwezî ne xwezî berî wê mana heta rê pêşa te vekiriye. Xwezî te pêk anîban. Lê niha serê xwe danî nûka ez meztir bûm ez bijim wallah belkî min texsîrîn kirbinê de. Ez bijim jê re xêra bike. Jê re xêra bike. Met û xal yê ku tu bi rêya wa digihînewe. Ha yanî birayê mamê te, birayê bavê te ne, xalê te, birayê diya te ne. Ji wa re yanî xwe bigihîne apên xwe, xalên xwe ji ber bêhna wa ji wa tî, xwe ji wa qut neke. Bijî ya Rebî wela ez apê min in û xalê min in, bi rêya dê û bavê min ez diçime cem wa. Hevalnê wa hebin. Carekî min dîtiye xort ne mezin bi camêrkî mezin re. Min got wela ev ne li bayê hev in. Çi mesele te? Got ev hevalê bavê vî ye. Bavî emrê Xwedê kiriye, wî gotiye xeyo. Cem me camêr hene, gotine me. Bavê me emrê Xwedê kir, lê dostaniya me bi we re hebû. Em hêvî dikin gava tiştek we çêbû, çi kêfxweşî bê, çi tazî û zehmetî bê, ji me re bêjin ji bo em bînin ser rêya dê û bavê xwe. Ez dibêjim gava tu li xwe hisa û tu li xwe vegeray û te rêya xwe rast kir bi aliyê dê û bave bi aliyê xêra de, înşaellah roja qiyametê, mana carna di zilmiyê de jî çêdibê. Yek tedarî lêkî dikê û roja qiyametê mana heqê min li cem wî ye. Ya Rabbî heqê min lê piştre rêya xwe rast kiriye xwe teala bijî heqê te li cem min. Min razî dikê. Em bijîn inşallah em hêvî dikin gava piştî wefata we tu karibê tu rêya xwe rast bikê û tu poşmanî bidê xuyakirin roja qiyametê xwe teala li te nekirê inşallah. İnşallah. Wek gotî jî di riya numero kesin beşdar jî bêhêvî neke yanî tiştek li cem Xwedê winda nabe inşallah. Dema ku tu bi xwe hesiya û qehvê te li heda ket û hat bîra te ku te dilê dê û bavê xwe hiştibû an dê û bavê te li te helal nekiribûn dema ku çûn dilovaniya Xuda û tu weke yekî tu nûka bi xwe hesiya û tu poşman bû em ji wan ji bê heyra xwe ji rehma Xwedê bêhêvî nekin wek gotî li karê pîroz û paqij xwedî derkevin riya Xwedê û Resûlê Xwedê bi rast û rehnî bigirin. Wek got te berî ana jî anî ziman şêxê me rojê pênc cara destê xwe ra berî Xuda veke bi kêmawî bêje wequl Rebî irhemhuma ke Allahumma ighfir lî we lî walideye werhemhuma kema rebbayanî sexîra û li gor qeweta xwe jî tu karibê Qur'ana li dê û bavê xwe xetim bikê an tu karibê sedeqena li dê û bavê xwe bidê di yan tu duahan jî ji wan bike wek got te qiwêtiya pêxember silavên Xuda lê te anî ziman. Dema ku însan serê xwe dideyne û diçe dilovaniya Xuda, destê wî ji karê dinyayê qut dibe ille di sê rêçika de di dojê ê ku wî di jiyana xwe dikiribin, dîsa jî lawkê wî jî ji se'ya wî ye. Û li wextê ku yekê lawkê xwe ew lawik jî wextê ku daim dua ji bavê xwe re bike, sedeqa ji bavê xwe re bike û em dibêjin jî însan yanî heta jî bê bera teqsîr neke, li razîbûna Xwedê bigerê wek gotanî ziman jî dema gote Xwedê razî kir, bêguman wê dê û bavê te jî bi razîbûna Xwedê wê razî be. Erê ji xwe em dibêjin hema tiştek nema û te neanî ziman û te xeleka me bi rastî jî şêxê me te zengîn kir. Bi beşdarbûna xwe û got li me bû mêvan û ya ditir jî bi va gotin û şîretin giranbuhayî golê hêja ye. Mirov bi ava zêrîn li ser rûpela dinyayê, li ser rûpela dîrokê an li ser rûpela dinyayê binivîsîne da her kes jê wek gotî jê giringiya bigirê an jê îstîfade bike. Em karin bêjin şêxê me di vê mijara me de gotina te dawî çi ye? Gotina min a dawî zarok weke darê ye, weke gulê ye. Em ê xwe pê re biwestînin, em ê dora wê bixepêrin, em nahêlin ti giyayê ku zererê bigihînê de gava piçûçik tê pê re biwestê û tê wî deynê ser rê, tê av bidê, gava mezin bê tê fêkîkî xweş înşaellah jê gotî bistênê yan tê jê sûd bigirê. Ne bi wî rengî bê zarokê me xusaret in. Ez dinêrim yanî divê tu wextê xwe bidê zaroka. Gava tu bêjî wella ê min min ser xwe îtîmad ser xwe kir, tu jî îtîmadê ser xwe bike em bijîn na pê re alîkar be, bi zarokê xwe re alîkar bin. Heta ji we tê bi re alîkar bin ku vê zehmetiya jiyanê derbas bikin em û we yanî dê û bav weke. Di hevala keç û dê wek di xwişka di hevala çêtir e ku xerîb bikevin nav me de. Zarok dar e. Divê tu pê re biwestî ji bo tu fêkîkî xweş jê bixwî. Belê saet xweş şêxê me. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me, mijara me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin. Û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.